Cafer-i Tayyar Hazretleri mi? Tayyar uçan demekti. Niçin bu lakabı almış? Nessacı Hazretleri anlatma lütfunda bulunursa ne kadar güzel olur. Estağfurullah. Mute Harbi, İslam ordusunun Bizanslılarla olan ilk cengiydi. Allah'ın Resulü orduya Zeyd bin Harise Hazretlerini komutan tayin etmiş. Eğer Zeyd şehit olursa sancağı Cafer, o da şehit olursa Abdullah bin Revaha alsın diye emir buyurmuşlardı. Müslümanların kendilerinden kat be kat kalabalık Bizans ordusuna ilk hücumunda Hazreti Zeyd şehit düştü. İşte Hazreti Cafer Mute Harbi'nde sancağı devraldığı zaman şeytan ona dünyayı sevdirmek ve ölümü çirkin göstermek için vesvese vermeye çalışmış. Lakin yiğitler yiğidi Cafer şeytanın vesvesesine aldanmayıp avına saldıran bir aslan misali kum gibi kalabalık düşmanın üzerine atılmıştı. Düşman askerleri onun bir kolunu kestiğinde sancağı diğer eline aldı. O kolu da kesildiğinde sancağı koltuğunun altına sıkıştırıp şehit olana kadar İslam sancağını yere düşürmedi. Daha sonra Peygamber Efendimiz ashabına Allah Cafer'in kesilen kollarının yerine bir çift kanat verdi. Cafer'i cennette meleklerle beraber iki kanadıyla uçuyor gördüm diyerek onun nasıl bir yüce mertebede olduğunu müjdelemişti. O günden sonra da Hazreti Cafer, Cafer-i Tayyar olarak anılmıştır. Ne kadar